Hi guys, boa tarde. Fila fali mai iha kanál Ana Paula, hamutuk fali ho ami grupu seis. Agora ohin loron primeiru ami hala'o ami-nia KKN. Prosesu KKN ba iha finalista ninian. Ne'ebé ida-ne'e maka ami grupu seis, maibé kolega barak sei iha okos hela. Ne'ebé ami iha leten hela. Nafatin akompaña ami-nia channel ida-ne'e, hodi nune'e bele nonton nafatin ami-nia atividades loron tuirmai. Oke. Ya, boa tarde. Bye bye.